Так, не шуметь, девочки. Шуршать сильнее. Ассаламу алейкум, азиз тир балаяр, гьуьрметлу дидеяр. Къенин чи ачух тарс чна зулуз талукьарзава. За исятда квез, балаяр, са и муча-муча гуда. Куьне заз ам вуч ятӀа лагь. Ични чуьхвер емишар, саланмайвай кишмишар, циф акьалтиз цаварал, марфар къвада къаварал, гьар са затӀ чахъ жедай бул, йисан гьи вахт я квай фул? Аферин, балаяр. ГьакӀ хьайила, аялар, къенин чи тарсни чна къизилдин зулуз талукьарзава. Ша, аялар, чун пенжерриз килигин кван. Квез тӀебиатда гьихьтин дегишвилер аватӀа аквазвани? Э, балаяр, аквазва. Салигьат, ваз вуч лугьуз кӀанзава, гьихьтин дегишвилер ава? Тарарал писер пихьанаватзава. Аферин, Салигьат. Идрис, ваз вуч лугьуз кӀанзава зулукай, лагь кван, чан хва? Йикъар куьруь жезва. Йикъар куьруь жезва? Йикъар куьруь жезва, ферхи. Аферин зи баладиз. Жемиля, къарагъ гила. Куфар чими квериз хъфизва. Дуьз я, Жемиля. МутӀагьир, ваз вуч лугьуз кӀанзава зулукай? Марфар къвазва, мекьи жезва. Аферин, марфар къвазва, мекьи жезва. Дуьз я, балаяр. Гила, балаяр, заз килиг кван. Йисан вахтар чаз шумуд ава? Кьуд. Къалур кван заз тупӀарал, балаяр. Кьуд йисан вахтар ава. Ша чна, балаяр, рикӀел хкин абур гьибур ятӀа. Саида, лагь кван, ваз гьи йисан вахт чидатӀа? Кьуд. Аферин, Саида. Ренат, ваз гьихьтин йисан вахт чида, лагь кван? Гад. Гад чида. Сима, ваз гьихьтин йисан вахт чида? Зул. Зарина. Зарина, ваз гьихьтин вахт чида? Зул. Зул, дуьз я, балаяр, дуьз я. Йисан вахтар чахъ кьуд ава. Кьуьд, гатфар, гад, зул. Гьар са йисан вахт, аялар, вичин аламатрал гуьрчег я. Чаз, аялар, вири йисан вахтар кӀан хьана кӀанда, амма зул чаз виридалайни багьа, гуьрчег вахтарикай сад я. Ада вичин хва жамжамдин рангаралди чи гуьгьуьлар ачухарзава, чун гьейранарзава. Зулун бегьердалди чи халкьари дамахзава ва зулукай, аялар, чи шаирри хъсан шиирар ва манияр туькӀуьрнава. Исятда чи аялри чпиз чизвай зулукай шиирар лугьуда. Зул атана сам кьилелаз, патар яру ичер гваз, жуьреда дагъвини алаз, зи халудиз мехъер гваз. Лагь кван, Несека. Аяз галукьнава зи пеш, фади тари мишар ватата зун къати карари. Хурдалди ван авуна школадиз зенгер, дидеди цан рикӀ авуна ракъурна чун рекьериз. Хъипи хьана пеш нагъв, хъвезва пакук гваз, зулук хьана къаратуз зун гваз тезатан. Аферин зи балайриз. Агач хьанвай пешер зайиф, къугъвар жеда цавара, аван цуьквер гьакьван зириф, куьрезмач мад сувара. Илягнава вазар камар, кизмайди рагъул селерни, аскадалди зулун тумар цаз карагъна илери. Кавал галай сивени магъараяр жугъурна, зегьмет чириз цуькверини чпиз кӀвалер гьазурна. Атун чими гьаваяр, акъатна чаз зул хъваза, димишан яр емиш, чӀинин бегьер бул жеда. Азар куьзера куьзачни. Тез руш, руш летик жезва за гьар гуж. Аракьавай мирги гъалар, тунар тихти къавахар, чуьллер тирвал саз вацанар, физва зулун кӀвалахар. Пи писе гару квада, кизиди яд ганва хьиз абуру квада. Михьи кӀвалах хьиз аквада, гьатӀун яд зулун, дуняди тӀигъер аквада. Саида, лагь ви шиир. Ажеб ширин жеда хвар, пакамахъ зулун, жед мугьманди кьизи шахвар, яхарда зун. ХъуьтӀуьн акваз азуьре чун гара жеда, чаз гуда чӀам кӀарас, чаз ахара жеда. Гьа рекье за вакай гвичӀи квез аман хьи, Аманри тун кахуз бинери. Эвичӏнава аланиз, поплачем, эйлер кӏанда хьтин са ванриз. Чна исятда чи балайрихъ галаз са къугъун тухуда. Чи къугъунин тӏвар язва Марфарни къукърумар. Гадаяр жеда къукърумар, рушар жеда марфар. Марф яваш жезва. Марф къачу жезва. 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 Марф яваш жезва. Балаяр, квез и къугъун бегенмиш хьанани? Са къугъун тирни? Яра, балаяр, им вуж ятӀа чи ракӀар гатазвайди? Я балаяр, чаз мугьман атана, килиг акваз, чаз мугьмандиз вуж атанатӀа. Чаз мугьмандиз къизилдин зул атана. Я зул, вун атанани? На чаз вуч гъана, я зул? Лагь кван. За квез гзаф савкьватар гъана, емишар гъана, майваяр гъана, гуьлуь йикъар гъана, гуьлуь марфар гъана, тӀебиатдин рангар дегишарна. Аферин, зул, килиг акван, балаяр, чаз зулу гьикьван бул бегьерар гъанатӀа, килиг акван, гьикьван магьсулар гъанатӀа чаз. Килиг акван, акунани, балаяр, квез гьикьван савкьватар гъана чаз зулу? Ша, буюр, зул, ацукьа, зул, ацукьа, чи мярекатдиз килига, зул. Аялар, чи зул гьазур хьана хъфиз. Ада самбар кӀвалахар ава: никӀера, багълара, чуьллера. Исятда чаз зулу савкьватар пайда, ахпа чун гьадахъ галаз. Гьелелиг, зул, сагърай, зул, гьелелиг.